Nasuwerter oh. Oo. Ayan oh. Oh. Oh, ayan oh. Oh, nasuwerter oh. Oh. Oh, ayan oh. Oh. Problem sumimpla. Ayan oh. Joms, ano ba ginagawa mo, Joms? Pag magulo. Ano tayo rin? Oh. Ayun o. Yan, bisa mo. Yan si Joms oh. Yan mga teknik ni Joms. Ha? Pud ang puta. Kunwari ka pa. Aprino. Ayan o. Oh. Ayos, maganda dito sa langka. Oh. Ayan, ganda talaga. Gandang daan dito. Tagang mapapawaw ka sa ano eh. Ahon sa Kalusong. Wow, mamaya pabalik.